ia e whawhelo ia tu fo i le nei tai au fau, i le pa ia mawalunga o le tātou atunuu, i le nei fo i tai ao le asonga fua o tātou au ia mai, ia le fo i le leo o soalo ia e whai mafonga tau moli moli o le te neimbo le sunga le whai aonga, ia ulale ne whai toa, ia ma te whātu lima mwhawhelo ia tuai, i lo tō pa ia mawalunga i le nei tai ao o le asonga fua o le asolo suiva, ia o iuni o tātou iai ulale, ia lofa maleanga le leisi sili ese o le tua, ia manatu fo i le ua afa nei te usanga, me asonga fua muli muli fo i, ia e maise fo i ia ua, mo tātou iai fo i le o ngā tonu ngā le mu, wa afu le lea fo nei te usanga e pe le upo e whai ngā rue ngā tonga, ia whaafta iai le lofa o le atua mono nā ngā le lei, ia whai fo o na toi whaasopo, pe whangu fo i lo tu so i fua mono tātou wale i le nei fo i tai au fo, ilo na lofa mo na ngale le tai o fo tai o mawalunga ina walolo u le langi malie ia malipule fa so i fu al tatu ta pausiri le langi ia mo fo tatu tepa ia i lumo nu ia ai lo tua ai vi ia le lofa mo le ngale le yo le tua i fi lava fa fe ia tu to pa anga masani ale nei fo i por kalama por le nei o nanga ia vi ia le tua ele ngata fo ile ia a fa ponga malau sila mai mo mai i so se tafa e sila mai ai ia matatu mafuta i wale nei por kalama mata o le nei fo ia so mafua te ua o le maluta o fale nganga ia te tonu tatou te fa sifo lava i le anga le leo le tua ma tatou upo e fa pei fo i le nganga fa tai le tua ma loi le tua i le pule fa so ma le pule fa so i fua a pelo ia tu le ngang fa lo le pio le fa nga venga ma to fa tua i ia le tua i so se fata ia ma lo mole nga venga fai foi ia mai se foi o le aso na fi ta penanga ma sa ni pe na ia le se fa la le a walungo le laulau ia e lauluinatu i le au i le lafu ma moya le tua ia ma fanga ina ile lafu ma moya le tum fa malu sia ia nganga tanga tuma ta pena ai mo aso o tatu ia ele o to tatu ye ni aso le lei o tatu wa vai atu yaso wa ngai mai ia male lata o le fio mai o Yesu le langi ia le tu ile auto ngalo no fai fa malo le to fa malo le loto le finalo le tua mala ngalo nga lo fa pe na tu ngalo ai ia mana tu fo ne yaso ia o fa sino po i nisi o fe ngai male sa na fo tatu wa sa ia o ta wa la to fe lo fo le nei ta o fo ia male latu sapati ia salo ia wa ngaso fo i lotu le dita ao i se vaenga le lalo langi ia o le latu wa sale nei ia fa feilo ia tu fatala fatu po klama ia winatu ia oi i le dita o tono le lau mo nei Wellington lalo fa malmalunga ale songa le CEO ia Mike Recta ia male unanga ale Global Kingdom TV channel malana unanga mesani e pe nei ia ile aso fuole aso amata ia e pe una ma mata mea tuai i le maluta whalenga whanga solo i whailo po kalam whai nei ba yaso i le lofa ma le ang le leo le tua whawhelo i poi i so se wo le lava se tafo e maua mai ai au na le tua o lo mai mo masila mai mo mai ia fi lava i maua ma le whai au nei ma te whawhelo i atu le suafa mawalunga le suafa mamalu le suafa le lei le suafa paia le suafa anga le lei ma le lofa le suafa lava leo Yesu ia wa be lava mo tato mitanga i so stemi o le suafa fo i sili suafa oma ele fo i kalesia o puna no ngalwe ai so ngai fa ngai ngam fritua ma kalesia ia o ainga fo ia mai fo ia o le malosi o le kalesia i tu ina o ti akon ia fa pe fo i sa am to mai tai se o lava i fanawiti ia vi ele tua fa felo ia tu le nei tau fo le ngal fo i matua a pensione maloloi fine ngalo le tua e we love and tau malolo ai do malolo la tu ngalo fai ia ole tu pe ole langi ia malau tu talo ina ia manuia faiva ia olo fenga ia mal niso la fai ngalo ia olo tu malanga lo suai fine ngalo ngalo le tua ia me so ngalo olo fenga ia le tua nei tai ao ia fe lava so se tafa o tu ina malosul nei unanga ia fa felo ia tu oi le fo mai ma lo so i fu manuia ma lo a fu ma lo mo ai lao o mo tatu ai lao le lo fa le tua tatu ai lao le ang le le tua le nei town tatu fa pe atu ma lo i lo pule fa sa o le tua
ia le tua sa to fa foi me tato moi to fanga ia sa tau mate lava i le te soifua ma le ola pe tato te toe aulia ia pele ai ia aola na pule fa soala ia olo ia na aola tato ola ma lo tu soifua ia fai fon tato te fa soko ia mani tau ilo na lo fam lo na ngale le ia le tua na nei tai ia la tato amata mea ia mata ina nei po kalama ia ma fa so atu ia te oi sina fa so i le fionga le tua fai foi fa malo si au ia te oi tono fal fai ngalwengo e maua mai ai tono lo sa fe lavo e te oto ai tu ai lo morta po lo lawa tono fal mai o e maua mai ai ni po klama ia vele maluta fa le nganga fai fa siri nga malosi lo sui fua i nei tai au ala i le upo le tua ia la tatu amata i le talo amata ina nei po klama tatu ui fo talo o vale tua ma to vi ia lava lo swafa i le nei tai au fo fa manuina lo swafa siri ese ma lo fa tai lo pule fa soi lo mato wola fa tai tele lava na e si le fia lava le nei tai au na e si le fia lava me uma wa we si le fia lo mato te oto e si le fia lo mato tu lunga lo mato no foi lalo o lo mato fafo o lo mato fale ia ua manino ia me uma i lo si le fanga o se ato e tati fui malai lo si le fangati le tua i lo mato wola i la fia i mato te o mai nei ta fa to no mato tiute ia e pe na mata i fo nei va su mata te talo le tua a nganga pa ia fa tangi sia pea o le fia o ma na te a o ia i mato ma fa tonu ia i mato i me uma lava na te mori fo i la upu i ai fina ngalo tanga ta uma ai so le fa so nei te au no mo e nganga pa ia fa i fo lava le nga venga le fa nga venga talo nga le fa mu ia mai so se me o ia i la upu ia whapea le atua ona iei le mano o lo whina ngalo i le nei tai au i loto tangata e whalongolongo. A lei whamne mai i maa ua malau o nei, a umana ma whaia i watu lava i ate oile viinga, ia e tu maul whatau waa i tangata o lo suafa Yesu o le malau atua i nei tai au. Amene, amene. Ia, whatalo whatu male ngā whalalo i le usunga whai au ngau lale. Malor soifua, tatu langi mama. Tatu e whai loa i fo nei tai au, au lale i le rofa male ngā leo le atua. Tai le atua i lana pule whasoa le matango fil tau Wellingtone. Awan fol mai nei na iao i o tau whiti. Ia rau whasolo po ina. Ia al malu ulava ia ua angai mai. Awa leo tatu i le umatu tonu ngale mu. O le tau sanga ia. O le matua malu lava. Ia o le atu lava ia i fuafuanga mea umalo ia i tau. E tātou te whawhetai i le atua i mea uma. Sa mo tātou te whawhetai i le atua. Mai le aso paulawa le tātou tala. Whawhetai i le atua i le timu. Whawhetai i le langi le lei. Whawhetai i le la. Whawhetai i matangi le savili. Ia vi ia le atua. Ia mea umusau ia le atua mo le tātou wola. Po i e o a whel malanga na mliu ma le oti ma le whanonoi le nei tai au. Ia a wheatu nei po kalama e whaamawhana whana whana i au i ati te oi le nei tai au. Pe lawa lana upo e whaima. Wai malu i lo whingalo. Ia wai le ai lava se tasina. Mai lava Yesu i lana whaamuia. Ia lava o e whanonoa. Whaamawhana whana ina i la tau. Te tonu a le o mai whanonoa. Tātou te le maua le whaamuianga. Ia o le whaamawhana whana ina mai o i tātou e le nganga pa ia. Ia vi ia le tua le nei tai au. E foi o e mama ia. O atu nei po kalama e whai whaamalolong. Ia te oile upo le tua. Vi ia le tua nei tai au lale. Ia vi ia le le. Tulu. Aleluia, whaatalo whaatu foi. Ia i tua whaafine, ia ouso foi, soma foi whaafengainga, mpalitua. Ia o mafuta mai le tātou por kalamere nei tai au. Ia whaafawina tān yelu. Ia e mai se foi le sao tamai tai. Ia mai pamu sanof. Ia te mai tai la le lei o anga le lei anga lofa ma nei le sua ia ma lole soifua ma lole langi mamavi ia le ia ma se fo ia le ia fa fengainga si o tanto fa tonu so mai fa fengainga ia mai poreta ma fa tu ia Sara ia le ai mai se le no fo alo ia vi ia le amen ia foi le nei tai au ma te mo fio fa fo na tanto toi fei loa i lungo penga te wha i langi ia. O ngalu o pea wale ea. Ia e tu sai ma le tautuanga, ma le au unanga. A le Global Kingdom TV channel.
ia ilana por kalami o le malu tai hao. Amen. Ia la ma au na tu ia te o Samoa. Ia e ala i se malu tai hao whale nganga. Ia ai te tonu le loto ma le mafau. Ia la fo o vangaia le malu tai hao whale tino. Ia po tonu whale kofe a so an. Ia na masani e so alo. Ia le ngata fo ina. Ia o tonu o mauta malawa. Ia ono le malulu e whainga ta fōne toi oso le ta vale toi halu whalkope a ia ai o ta mai ai ai so alo ia e whainga o fia so se mea ni ai le li ia ai mai se fōne whaatonu a so alo ia watunu e masani masani la vale i kofe ia le cappuccino ia po le a moka ia whatever a ia le tua malo kala mai ale a to pona po le afoise tanto malu tai au fa le nganga ia alela ia manatu la so ni atu lo wino le ta malu tai au so la vai lo sunga le fa au ma bi le tua malo na umana e fa po ni si vai mal ta fa felo e mal fa ta fa ta lo fa ia mas fo fa nga malo si au kilani ile no fa tu ton e pe fo nei to inolo una mai fa fe ia vi ia le tu ni ta ia la ta ta tu la wai lunga ta oi ia tu ni ta au la don fo lo si la mai mo mai dia tu ia mas fo o le si la mai mo la le au tu i mara wori o me fa fa sa ia tu na tu ila sunga le fa ia oma ta si fa u pola ta fa mai na ia pe vi fa ma tu si a to ia ta no ia i vai ngai pe ona ia ta malu ta fa le na e tu na tu lo sunga ula le fa ina e fa le o mai ta na fionga le tu ni ta tu ngala pe fa lu tala mai pe ale ya wala le haleluya ole a fa te watu fa yu pule fa ma fa ia ile le fa au tu le la ka mo fe ya fa tu mai ya ya mai ya fo ya e tu mai fantasi le tu po fa fine o le tu tonga ma le tu pulanga nei i fa masnonga e fa sala iai awana sau o ia mai le ngata anga o le larolangi e fa longo i le poto Solomona fa uta foi o i nei le sili a Solomona ia fa mia mai le atua tu samale fai tawina o lana fionga ia foi pea matu mau ia te ia lona vi inga e fa mau na lo fa te le sungai te aunga ma fai tawina foi ma le pole tua ia ole maluta e o fale nganga na talu maluta e o fale nganga fale tino e le o se mea ma fatele aula le o se mea fo le tauna fai ma fa siringa malosi ia fa si tofofo ia isina la engo awa ngaluenga fai ma ngaluenga amata awa ma fatele ia e le mona fo le vai ma le umo ngalu mo vai o no tau ma ia e pata le upo le tua ele ai e se ale me ai fale man e se foi le me ai ma le malu tai au e tate fia ai pe po le ala val tu o lota amanga e fia ai ma fia inu pe e se le man e fa o so fia le mona e pe la na tai ai le tau tu le wa sila sa mo i tu la pe na ye fo tatu o tu le nei tai au ia ma fo tape nanga e pe ona fo na ma ala tuai e ona ma tau tu atu ma mori atu ilo filangalo mo tatu no to la ma le mori i fale po mota ne vunisio o fa le o le vai na le e mori atu ya mori sa o ilo mo filangalo ia vi ile tu le tao ma lu tao fale nganga o se me fa so fieni le ngona tatu te malo no si ai tatu ia tu filangalo le tua ina ia tatu lo le ile filangalo male manatu lai manatu ile tua ia tatu o le mele o le fai pulenta tal noi nei ma mau te le me so tu puto mai te longo ia va ai le mau le me ai tu ta pena le tupu a fai ngai tupu a falo matu me te le lai ma o mai le tupu o ia le tupu e fia paula val me o fia malanga se mata le mata kia ma le o fo ia ave mai tal
o le foi tupu mo na tala anga ta mau ainga le poto ma le ta mai pe fo la o ne tupu fa fine le ta umai o se ata fo ile fa sino mai ate tato le fa si silo manatu tangata ile tangata ma lawa lunga ilo na manatu o le pawa ma me ta tia le tangata le ia ai pe la ula le ta te va tu le fa peni tangata ile ta au tu so sana au tu le au ia o le me fia fa sao o no winga le fia fa sao le o tato o le manatu le por kalama ile ai fa pese la ngona ele o se ngona o le au fainga venga pe o se ngona fo e ma ua me faia o nei le manatu le ua ma fa au tu fa ma fa ile tai au le nei ai o le me fia fa sao mate ele o ia I ma ua le tulanga ma le vaenga lea mate le fa tonu ina fo ile to fa ma le tanga le tunu ula o le na ina Samoa ai o le mea manino ia te oe ma ua o le fionga le tuna te fa ton folau ma fa sao I tato I me o lo fa le tonu ma se ele o se perfetta la ele o se faife au ele o se apostolo ele o se tangata na te fa sao oe ai fa sao I tato le tua la ma o le tua na ia fai I tato tau mo sin tala mo il tusia Mateo Mateo lo Mateo o le amatanga o le tusia mai le fase lau man tupu tau sanga talu ona le toe na punitia le la mo punitia le manui o le tua man matau tio le tua sa ye sangi tua matalon tatu ai le vale I le matau tio mene te tupu mai ai na uifu mo pa u mai le vaenga le I fengi tua I fatino fa ata mai e valo anga ina I fatau nu fina ngalo le tua mai le valo anga mai perfetta mai se foi o oili I fa masino o faia o mai mai se I la toma le amatanga o tus pa ia fengi fo ia ai na fai fom fatau nu malafo ia ato mai ina ua tala mai le fenga ai tala mai matayo peila anta ia ile tusi le matayo sina tala la titia matayo o matayo o le siona ngo le viula ia o le isi ngo le o tamale o matayo o matayo o lo tama o alfayo masalo le ale o inisi vai ngol soifuanga mai fape I se tolo Mateo ia inte ofisiri a ele ai ngo Mateo e foi lo Natali ele fa na ele ai ngo Mateo ala male o lai vai mai e tona ni me foi fa mala mai le background foi salo foi le fa fo mai foi on ia e so ni se si vai ngo le langa tamale pausi vai ngo o tem foi na a ina ia fa pe na foi tato fa longo il ma fa so ile ni tai au ai peila o vaenga ia ole tamalea o Mateo o le tamana wala awai o tangata ola na ngaluenga fai lale tax collector e mawalunga foi tulanga o tangata ila ngaluenga I tonu Roma e pe ola na ngaluenga ole ao la fonga ole o tangata ile foi me tau tupe e ata mai Mateo ai lala na maua Yesu mana tu Yesu ola no funo tamalo tarita ulanga ia wala au lole ia Yesu ia wala au na Yesu muri ia vai na wala au Yesu tu me umar tamala ai mele leina faia tamala o matai ina o liu tamato langa foi le ia te tato ina o wala au le tua I lo se fua mo le tato ola o mea uman tato fia ma pele ia I tato o mea sa pele awa o le vai na luel le tamal nei Yo foi walo na ainga o la fanau mo no tolua ia fangai foi maonga I ainga ai na leave behind te tamaloa wa tu ma ina wa wala au wa ila wa wala au so le wa wala au Yesu ia o ila se siri o le wa wala au na ri o le wala au na metai tu lunga me tamala ai mele le te tenen pa ia tamaloa ele tamale na ufa na umana faia ia se fainga ai tele wala au mai male au vai ma umai na la to ngalu e pe le au te lona male au le au fai ngalu au la fonga umai fai pule wala au dia au se inga tele ni sau ni tangata ia mai Yesu le na tu poi fo moi ngani se no baba ai au fa se ino baba ai wa ai fatasi ia Yesu mal tangata le atoni fo ina mea o lo mata ia tangata mai le olanga fo mata yoi e pe fo lo se tala angale na o le winga o le ingo Mateo sa mo I lo fa fonga
the gift of Jehovah. Ole mea lofa le tua le tamale. A tato wai fo il tupunga mainga ina a matamatu se mateo. O fai lo faftai a mateo. Tato faftai me i failo mai o mateo na failo e mateo le whanau mai o tato li faola ia o Yesu Keriso o ia lea la sau e whasa o sao ina tato mea umalawa whasa o sao ina le soifua tangata i le asasina te whasa o ina lo tato wala malu to soifua Samoa wana o Yesu lava o le mea e fia whasa. Ia, so tu sau whasoa ulale morea vaenga ta te le te tala le fionga le tua. Ia vi, ia li. Ta talo whatu foi le sunga le li o ia taifu. Ia talofa, taifu. Ia sua, ia malor soifua. Soifua. Ia tina foi, ia portua fine ia jema. Fili ia malor le soifua malangi mama. Ia le li. Ia le li. Alo foi le au nanga i le li malona malo. Ia le tunga. Ole me fi fasa. Aleluia. Ia la wa tala tu ia le tamatiti le o Mateo. Aleluia. Ia ole tamatiti mai lunga i le North Island. Le North Side. Ia ilona pito i Kapanaumi. Ia foi la lona pito i Petsaita. Amen. Ia lai o mai ai male au sole o Iakopo o io o Petelu ma Angelea Iakopo ma Ioane. Aleluia. Amen. Ia li tali tonunga o le lona lima o so o Yesu. Ia o le tamale o Mateo. Ia le li. Amen. Ia o le mea alofa a le atua mo oe moa. Amen. O le mata upu le sfululua o Mateo. O le iai le tātou tusi whaitau le leita e au whai upu le whaasfululima. O i whaasfululua. O la e amanta mai le aso sapati. Ia. Ai ui mai ai e su mo no so. I tawhatafa le tonga saito. Ia pia ai loa le awole na apatu loa o oki mai fua o saito. Ia po le ia. A tātou te mata tu fo iai. O la fo iai le au mata. Ari. E sa o altu spa ia. O i tātou o lo bangaia. Tangata e tō tele. E le ngata la i le lanulangi le tātou sio manga. Ia ele tele no fo ia. Tu stala. Ia e pelu. Ia ele mai moanga le au pa ia le langi o la e mai mo mai matampo. Mai lau. Tamuenga ma le tātou tamuenga. Amen. Ia a le mata la ia ina e na tinga ai le au farisei o ma le tusiu. O no fallinga mai o failinga anuenga le sapati. Le langa toa ia Yesu le matu pala mai tamo tavita. Ko ke le faitau le tusi o winga ia tavita inga walatu tavita la ko wafia ai. Kalwai le kulinga le kamale o Saulo, tupo Saulo. Al watu ai taunu watu lo le fale o faitau langa. Ia al faitau langa la o te pena le falawa mo le falawa fou. Ala tulota vita molona au malana vaenga. Ia ai olo le taimi watau na sui le falawa. Ia mai lo le falawa nga tali ele suwa tavita. Mali. Ale mai le tu, ele te tau na ai tavita. Na o le au faitau langa malana falau. Ale nga ave ia tavita. O le wingo le tala. O le mea ai ele fa pe e ave na e fa pitoa i nga tangata po ia ma tangata ale upu le atua. E sa fua so si tangata. Ai fua le fa longolongo ia ile upu le atua. Ia mawhai eila na whai unga. Na o fole o le manu. Amen. Ai te whaua matu le tangata tutuli to e tā waso. Na fsiri foi leo le wali. O le tasi la ngā me fia whaasa o i. O le ngā nuenga. Le lang whai Yesu o ke mga o ia tau maua le. Te pole ale me siri pole alofa pole tau langa. O le mea le fia whaasa o i.
Danga o lewa sa salu mam. Ia leo farisaio ma leo tusi upoli tu la fono. O tau fia ile me te tau na fai. Dia la wala tu tangata mai o le tangata tawaso o le tangata tutuli. Ale fa ua mata mai le la wali ya Yesu. Pe mata lai fatanga na fai le ngalwenga le sabati. Taku Yesu le ala me o ia te o tō pe ake o te pa ule asini i le lua. O where me taunga whai tau te tau sila ili tū la whono e ua le whaia. Pe tū pe ala wa asini o le tau le o lo wainga. E au ngā i lo wainga. E ia se i tū lo. Ma i lalo le lua. E le ima sesi. La foi la fa mai Yesu. Ngā solia a was taulanga le sapati. Le angor sapati aua le faia se ngā. Anga o ala o foi taulanga le sapati. Fai le lato lato ngā. Amen. O foi la a fai fola e sa umanu pa. Amen. O le wa sulu mai le tangata o fiola le sapati. O le o sulu mai ya Yesu. E fia malolo e fia fa longo na talinga. Ale la o mai le va o le me ta o le alofa ma le tu la fono. Nanga o le tala no mai e la farisaio ma la tu si upo winga le tu la fono e sale a mea. E fai i le aso sapati. O fia la si. Amen. Le langa fa malolo e lola ia lea. So e tasi na me fie fasa. Wa mama po tele le tu la fono. Ia ai ngalo ai le alofa. Amen. Praise the Lord. Amen. Tato o mai lola ia le ilalo i le tala lea. E fa ai u mai la i le palkala fai upule tolu ono. Au te fai atu ia te oto o upu whātau ba uma e whaia e tangata. La tau te tala tala tu ai le tala i le asu whamasino. Ai tātou te le io i. O le se mea lea wa ngulu ai i. Tātou Yesu ai le mana malama le wali i le ngā whaia. Tātou lo le Yesu. Ia. E koke upu vale ate koke maso fai upu maso i le tamama le alu. Ai le mawhai o na tātou upu leanga i le nganga pa ia. E wha maanga lo uma ngasala. Ai a tātou upu leanga lo le nganga pa ia. Ia, ona le mawhai lea ona wha maanga lo ina i tātou. Amen. O mai lola e wha ai o mai la le tala noanga lea. Amen. I le tala lea, pa mai lola whai upu lea tolu fitu. A wā o au upu e ta wā mi o tonu inai oe. O au upu fo ie. E whaasala inai oe. O lai refer le tala lea Yesu. Malona whaatau nui ina. Le taimi lea tātou te iai nei. Ele ngata le taimi o Yesu. A le wala fo mai. Le taimi lea o tātou iai nei. Le wha mai e petelu. Ua amata nei le whaamasinonga i le aingo le atua. E whaatatau la le whaamasinonga. I me te tātou te whaalongolongo ai le upo le ali. Na whai ai le o lau whiriwhiringa. Pe tātou te talia le upo le ali. Pe tātou te le talia. O upu la tātou te talia ai. Le whai ele tātou tau tinonga. Awala ia Yesu. Le ta uami o tonu ina ai. A whai tātou te le talia. Ia tātou te mawala le whaasala. E tala noa la whai upo le tonu fitu. E whātau nuina foi o i le taimi o le whaamasnonga o tangata malama. Luma o le whaamasnonga o le no foa sina. E whaamasino ai tangata ia ele ia vele si tiang. Ina ia awane o tātou wongu i se oli. Ia pe tātou te o i se oli i le ita, ma le whaitio. E ade a tātou whatutu, tātou lumon fo whamasino sili o Iova. E tali lai mea ia na tātou whanongonongo iai. Pena tātou talia le upo le atua e ala le whaoletanga Yesu Keriso. Pena tātou talia le fio mai o le alo le atua o Yesu Keriso. O ia e mama ngalo ai tātou wangasala. Pele ai.
Amen. Tatala mai lor fai upule tolu tolu. O le tolu balu nga le fas funu ma le lua e pe ona iai le tanto faso le leitai au. O lo tala loa i le whamasinonga le atua. Ai fua le whamasinonga ale atua. I mea tātou te wha longo longo i le upu ale atua lea tātou te wha longo longo. Amen. Praise the Lord. Venga nga umana whai meo Yesu le whamasinonga le atua whai mei lo le awali. Le awa oe. Le whai mei whai le awa oe. Ua mātou fia i loa se wha ai longa. Ia te o tau. Kapa mai lo le wha ai longa. Alenga mata le leia. I le wha malo longa o tangata ngungu ma le tangata tā wasu. Praise the Lord. O le ala si fia whalo. O le ala kau wha sao le mea le kau moli mai i. O le mea la fia wha sao. O le ua kapa mai la i le ua fia wha mai. Ua mātou fia mala malama pe fia i loa. Se wha ai longa e winga ia oe. Alai lo le leia le wali. Ole o Yesu ke wiso. O ia o le tama Maria i le tino le nei. O ia o le antali i o e fo ia. O Iosefa. Le lai mata i le tu le tino. Ai makua ngumi ala i le tu fa le anganga. O le mea lai fia fasa. A fai ke fia malama i le tino. E ka kau foi la o nga e malama i le tu fa le anganga. Amen. Io so ni atu le so. Ia le tua, mata mo pia le. Lau whasoa, lau sunga ulale. Ia ma te fōre ta tala ino na tā. Ma tā upu le nei tai au. Ia pōre fōi upu fōi whaina, whaama whaina i. A wala me le tā utu le nei fōi. Vaenga o le tai au. O le mea e fia whasap. O e peo lewa e sauno i vaenga i e pe o na tala me i vaenga. O le a ua turi fōi e o le ia ma whaasiringi e Yesu. Nā tō te fia mata po ai lea. Ni vavenga o ai i whaafea nei loa. Nā tō te fia i loa ni whailonga. Whailonga na watu o ai lea tangata. Pe wala tātou ai ulale tu samare tāutu nei tai au. O lea fōi e turi mata i e le lalangi nei so se i tū po so se vaenga. Wa pe o le ngangana lea fōi ta te maua mai ulale i tono o ni fontanga. Ia le foi pe tātou te whaafonga foi, ia lava i runga foi o le ea i tūlanga o tātou whono, ia ale malo kāpeneta, ia e mai se foi, ia nisi foi o whai ngā malo, ma nisi tongo a inga. Ia ale upule ata te whalonga, o le mewhia whaasau. Ia e mana ia i ole whai tau, le tati whautu e rita, por kalama maru tai o wharenga. Ona o iei le mea lai mana oi tangata e fia whaasa alo ninga o le mea lai se pēa tala le vaenga le o le autu e iei le mea lai whale tonu e iei le mea lai se e le mea lai pio e ta tau an whaasao e whaasao whaafea e whaasao i le amio tonu o le upu le e mwhai o nā o am whaasino mwhaatonu tuai e mwhai whaasao se mea i le tino lalena e peifo na e tala mai lale mai sau no i vaenga i matango fia i lau talanga mai o le tā tusi i vaenga e pei ona a fio mai e Yesu e whaamanino ma whaamalama i le au soo ia ina ia lātou loa i le teimi o le awatua ia ngā i atu o wane ngā luenga whai ia ma le tala i nātua lo na whiri ngalo ia e mai se foi o tūlanga e pei ona i foi tūlanga o pūlenga malo ia e mai se foi o e whaasanga mai ma mata mai. Ia o le whaasanga mai na le pauare me le la. Ia o tala o whaupunga. Ia o vaenga ia o le la alo mai ei pe an whae pia suna so le la tō wō i le ngā renga. E tō te ui i le vāo mei. Tō te ui i whaingatā, tō te ui i mea ti ngā pe fōne e whaasopo i ana pōla tō le upole atua. Tu sa foi male au nanga ia o ia vaenga o mana fasino Yesu ina e te tonu o mata tangata malanto i loa ma whaamasino ia te tātou pero ngā runga foi le whai e laulang e whaamasino mai ia e mātau mai awane ingalo ia te tātou foi pero na sauno lai mata mai tangata mata mai le laulangi o a tātou mei e whai ai o le me manai le mata le laulangi au ia e te tātou
le ola a te tantou le amio tonu ma le finangalo le atua o le mea lana e foi tatu tali e fa sao le asa si mena te fa sao a mea le lolang e fa sao i le upu le atua e fa sao foi le finangalo le atua e peitai o le upu le ma le tuspa ia o lo ia le ola e to to ma le tali o mea uma o le tali o tatu mana oma o le mea lale pe tau tu o le mefia fa sao o le tele o mea pio ma mea le tonu ma mea le sao o le o sau Yesu i no fio mai le lolangi e na te tau fa sao ina mea mea o lo fa le tonu pe foi la o tau anga ngai mai ia Ioane le papatiso e pe ona sa Ioane fai mai e Ioane ia o lo muri mai le o pe fo na mo mau i sai o le tangata le sau na te fa sao ina na te whaatumuina mea omo, te tulou Samoa, na te whaalaungotasia mea ua le laungotasi, na te whaasao mea se, e peila le winga tonu na mawhautua i vahenga lea, o le mea fia whaasao lea fio mai la leo Yesu le sisi na te whaasao o tātou tangata po le lololangi le nei, tasia le tangata na te whaasao, loutou soi fua mo le tātou ola, wa na o le tuspa ia, na o la na upu, na o Yesu o i o le upu. No vale le lolangi la to te mana o mia la to te fe mai ia o le me fia fa sa ai ua fa mea o la to sa o la to la ia mea e tau fa sa o i me se o ni fa la va nga e tonu sa la nga o le mele pe ne ia ta autu e fia fa sa o se me se ma me fo la na fia mai Yesu le lolangi o la tala na Ioane e muri mai pe ona ia le ta autu ni ta o me fia fa sa le foi la o sa no wa tau talai ia Ioane o lo muri mai wa o valo tangata o le perfecta le o le mesia le a le tau matangata fa mai ai fa mai tala Ioane o lo muri mai ia tau le sili o lo muri mai le sili ia tau o ia le na te papatisatu ia te utou i le vai a toa marianganga no winga lau fa sa o Ioane vai nga ia wa lo mai tangata wala to praises ia Ioane malato vivi ia Ioane malato foi mai o Ioane o le mesia le o le perfecta le la basa o Ioane e ia le tangata le muli mai o le mea fia fasa e ia le tangata le muli mai na te sau na te o ia fa la le ia o ia na le te wala pe fo le ngalwenga le o fai ngalwenga ale tua le o perfecta fa fengainga au na le tua apostolo perfecta o le ngaluenga lo tatu foi le lolangi nei tatu te mai e fola le upo le tua fa lau le le nganga o tangata o fina ngalo tangata ina i fa sa ma ese mai me se ma mea le lolangi ai fa sa o la tu loto mo la tu fina ngalo e ia le o lo sauna te fa sa so ina me uma awa o le o tatu i fo ni vai te mi ulale fa longo tu foi tatu i se matautia mai ole o sea perfecta i le tu le lolangi tau tia fa malo longa ma le mana ma tau tia le nganga pa ia tau fe tuli tangata saili wa ave o la tu loto o la le o le perfecta le tangata le o le tangata ton wala tu le vai i le aunga ma le autu monia pei ona iai ia le tatu sil nei taia e pei fo ona iai le tala le o ta o te iula le pena fa iloa o lo iai fa mai Yesu o lo iai nei tangata o le silpena avele na fa ia inga i tangata no mai na tu te fi lo po le por perfecta o lo la lo fa ilonga na ave Yesu le ave Yesu fa mai Yesu o lo nei o le sili ya Iona o nei le sili ya Iona o lo nei o le sili ya Ioane o lo nei le sili le malu o lo nei le sili perfecta o ai perfecta o ai de tangata fai mai Yesu fai mai le tala tu spa ia o nei le sili ia so mai o mai atupu mai o mai le tupu fa fine fia mata matautia o le aso tato matautia o le a foi so tato manosi ma se mana ma se me alofa le tu fa mai le tato wola o ni ngalo ya ti tato e ia le sili ia me uma ia pe sa so tu le fa mo sa sani ia le ia lo tu pe to no le ta tu sai ma ia le e fo tala tu le
sunga le lia wa ia ile me la ina no mai ia tanga te ia yoni ali ia la pa me yoni ia titi folava ya ia ai si tia pe sili pe ia pio ngai fa sa o tu ia yoni no me tanga ali ia ai mai si fola ni so tel tonuma ai ole ma nei ia ole fesili le fa sa io ma le tu supu i ole fia i loa pe fia mata ia ini fa ai longa ya ini fa ai longa winga ia Yesu haleluya ia mata ia ole eta o Yesu tu pulanga le o tu pulanga mai ole tu pulanga le anga ma le muli lulua ia ole wa ia e fa longa tu se tala fa pe ia ole la fa ke doanga facilities se ole me fi fa sa o Yesu ele o mato uma ma wale ele ma ele ole muri lulu pe ma wa uma le ma ele ole leang wa ka wa facilities mali wala ngala wala uma ko sale wala uma Yesu o to tu pulanga leang o to pulanga muri lulu ele se afo ele se tala longo le sa taulanga faces ole me fie fa sa ole Yesu wala ngole fa la to tala non ole me fie fa sa le o ke le imuli lua so ele anga fo la wa io ele anga lo to ele anga whatever wa tawanga ngoso le fesili ka wanga fa le fesili ya ale o so fa le fesili le fa mai ia tema e va ai mata ai le lo e fai foi talinga ai le falungu amen e fuar vamos no ngale tu tu so momento tu te va ai ta tu te va ai ile no la le va ai fa ai longa va denga le mata ai ile ya Yesu ele ti o fo ya lo le tamai oi ni coltemo il po o la fia alo e fia onga ole ala foia ole melenga popole yai ole melenga concern yai ele foia ele foi pule lenga ol foi pule ni coltemo o ole awa ole la ele fia fa sa ole melia ole atonua o amata upule wa o Yesu o ia rapai lang ole foi mai ale fa lauri tangata ele loa ele malo le lang mamata upule o tia wa wina ila ubasenga ni coltemo le e winga i tu la fono mali ole la ke fa sa po fele a onga sao pe sa ole onga Yesu ke riso ale fa nau o e tele loa e tele sao il malo le langi ole awa onga le fai a onga ni coltemo tau si le tu la fono e alu le langi e fa mai pou ia Roma na vai le tu la fono ole wingo le upu vai ele i ma fai le tu la fono ona fa manga lo ina wa nga sala ma wa nga sala amen ele i ma fai le tu la fono le tu la fono just to cover the sin nga ole tu la fono na no fi ai le nga sala ala tupu ale nga sala so le mawalunga le nga sala le mawalunga fo ina le ufu ai le o ma fai na ande ese le nga sala amen amen fesili lo le wali ile el failonga amen ale tala noanga fo ila Yesu ma na so ile ma tayo lu fulfa na fesili mai fo ile awali ile ise failonga le ale failonga ole mato ole afo wala talo to e fiu mai le ale failonga o failonga waso o lo to e fiu mai amen mali taini mali le foi langa fesili le wali ile se failonga pe foi langa fesili pamile tala mai lo le Yesu o failonga mo ai le ye to fa etetia ile au fa le nanga to tele tanga te e o mai lo mo Yesu le lo
Au tau whae tete ai la, I mea tau te mata ai. Ma mea tau te wha longo ai. Amen. Tato lom tato mtau. Pesili mai lo leo le tupulanga. Le tupulanga le anga, le tupulanga muli lulua. Kalo whae le tupulanga. Le asa usila le tupulanga le wa iai le vai tau le neu tato ia. Le asa usila sa mua ma e mai tau. I le tupulanga le wa iai vai taimi nei wa tato ia. Ia vai wa tato te i le tupulanga. Mari. Ia wa iai I le maua mai oi. Ioi, la tunu. Ai la tu I Vietnam. O te I sa mole. Maua tunga o tamai sa mo. Mari. O le tupulanga la le, wa foi le mats tu le wali. Ana te ilua se fulu mon tupu tausa. Amen. Ai mata foi la le tupulanga mai ia niu si sa mo. Ile au aisa le mai o la tu sua fai lungo. O tupulanga. Tupulanga. E ti hoa fa mai ia Daniel was fulu rua. Ia te mata il fai upunga mule mule. E tupu tele lea. E malama. E tupu tele fo. E tupu tele le poto male malama. E tupu tele fo I male a mio lea. O fa ai longa la na e lua. Le tala noa mai e Daniel. Le tupu le mai taimile le. Ka fa ai loa ai a te itatu. E a ngā fa ai longa le anga le ta mai Yesu. E tau te mama ai fa ai longa. Tau kama tu a kule. E tā ua whae longa e ta pena ai, o e ta pena ai au. E le anga whae longa. E whae longa lewa mai Yesu. Kau mai ele tusila tani elu. Tā upe suru lua whae upoe. Pa mai. E toa, oi fofu. Sorry, o e popoto fo I e fe pula fila tau fa pe o pula o le pe langi o la tau fo I e fe e fa ali liwa I tangata e to tele I ha mi o tonu. Pai o le tātou ngā luenga le lefa. O le tātou te ngā lue e fa ali liu tangata anga sala ina I e sala mo. Ina I e tātou maua fa tasi le ha mi o tonu. Mai lea. O e Daniel, le lewa mai ei, e pei o fetu I la tau e wha mau lama. Amen. O na wha mai lea whai upu le wha, o e Daniel, ia e pupuni o ia upu ma wha mau wha I longa le tus. Ia, ma, se ia o io na poli unga, ma mai lea, e tau fetu li ai, tangata to tele. E tupu tele fo I le malama lama. Tala noa le tau fetuli o tangata to tele I le time. O le tupu tele o le malama lama. The increase of knowledge and the increase of speed. O le winga la o le tala. O le malama lama la le ua iei le vai tau le ne tupu langa la. O le tupulanga le taimi o Yesu, o le tupulanga le anga, o le tupulanga mulua. Le tupulanga la le iai le vai tau le nei. O le tupulanga e siri o na sawa le taimi. O le tupulanga fo I o le poto ma le mana malama. O le poto la le ma le mana malama. Le ua mawai, iai kia, ma le poto ma le mana malama, ma le fau mai Samoa. Ai oi viene. Ngai mata le ia. O se whaai longa foi lea. E tau mai la ia te oe. Le whaai longa. O le whaai longa I te loa. Sorry. E sa oa walanta le toi fio mai. Ai mata to wola le whaai longa. Le anga abe Yesu tupulanga la lea. Na farisaio ma le tusi upu. Tupulanga le anga. Tupulanga mole lua. Mua. O le tala ia Iona. E leisi si whamai. E leisi si tupulanga. E leisi si whaai longa o te tau atu ia te o tau. I o tau o e whai tau.
ma mai tau ia le tala ia Iona. Amen. Amen. O e fai tau ma tau mo fai ia mana malama. Le hale winga o le tala ia Iona. Amen. Tala ia Iona. O le lupe fa lele a lele. Ya. Anyanga salamoa. Fai lo le au fai wa. Kong ia ulan. Ka penga le tua le ia. Aleluia. Ele o le ia na foloa noa. Le ia na foloa Iona. Tatalo lo leo Iona i tutonu o le manawali. Ana luai lo le o le ata o le salamoa Iona. Amen. Lela fai mai ai i. Ai lei se fai longa e vatu iai. Wana o le fai longa o Iona. Pa mai lea. A wai pei o Iona sai le manawali a tele i po e tolu. O e tolu. O lela fai tala noa mai ai i e sufa metafoa. Fa pena uma hao. Hao ina maliu. Tanu mia lei po e tonu ma aso e tonu po e tonu. Ona toi tu lai mai lea pa pe ia la Iona. Ale ma nei o le tala inga. Leanga o le fai longa lei. O le fai longa ia Iona nga salamo Iona. O lona lua o fai longa lea au mai i. O le nuo ni neva. So fai longa le la leu fa fola Yesu ile au fa longo. Mua o le perfetta na salamo. Inga wa ngai do le ia se langa mea le fala pai. Sa kau nga alu ini neva. Ale la alu i tasisa. Amen. Aleluia. Alu la tau te mata ili tala ia Iona. Se ia o mai le tala ia Iona. O le fai longa mua lana. Le tau tala. O le fai longa o Iona. Nga se sele a matanga o lana fai longa. Ai nga va ai atua o lana la ngoto le baa le aluai onga o ia. Koe fai longa malana fai unga. Wa o te au na ile atua o te talitonu ile atua e ana mea ie vevesi mai ie. Ai pauale result. Pauale solution o le problem. O le kongio au li lalo le. Amen. Ke ilo le atele nao tanto. Tanto le anga sala. Le loloto le anga sala. E o iai tanto. Ai a tanto fa longo le upu le atua. E fa sa o ai o tanto o langa si se. O le fa sa o nga mua la le sa. O le fa sa o nga Iona. E se le a wala nga la e alu ya Iona. Amen. Ma walole o le fa sa o nga mua o Iona. O lea, nga fa longo le upo le lu. Kongi lo le ilalo, o le ata o le salamo. Amen. O le ata o le sami, o le ata o le lalo langi. Ka penga umala langi le o tu ine nango mata tu ine nango tino fa lia o le nei lalo langi. Ele mai le tama, ai mai le lalo langi. O le ala le loto tanto nga sala, ma me o iai tanto. Na le fa mai ta vita pe fola lo boenga I se oli e iai lava o io. O le winga tonu, e talia e le atua oema, pe a fai e le leile ta whalong, ta salamo mai a tātou wanga sala, maliliu I le atua, talia le pe iala na talia e yon. Amen. Ia se uma fa so atu ia, isi me ia fa so na lua ato. Ia e batu sau fa so nei tai au. Malo fa tai mor fa lo te le no ta fa so au na nei tai. Ma nei ia wa pe o leo e te tala no I wa enga ia. E pe nei I fesilia o mai tanga te fesili. La tu te fia I loa. E se fa I lo ia le ala wa tu atu ia fa I lo. Al fa I lo fo e matua e le fa ngo fia fa I lo ale o tu ia. Tu ia I la tu te oe. E fai tau le lei ma lava ai le lei. Po le winga. A le emo mai I le tūlanga le fa sa onga le. O le emo ato mai le ato Yesu. Ina ia whaai loa mai I ate I la tau I tangata unga. Le maliu o ke viso Yesu. Ia na tānu mia. Ia matoi tū mai.
Teila o lea la tote le to e vatu i tangata ma tupulanga le ei. Ina ia whaeloi a te la to. Ina ia la to loa le mea o lo o anga i mai ai fina ngalo le tua. Ina ia whaasa o ina i mea wha le tonu. Awa e pe o le tūlanga lea. Paula wale le mele o tangata i te mine le to sairi. Sairi whaelonga. Sairi le sao po fea e sao. Ai pe ta i pe fo na sao no ulale. Tasi al mena te whaasa o i tātou. Tasi fo i le na te whaasa o sa o ina i tātou. I meo o tātou wha le tonu ma tātou le tonu i o tātou mawhau. Wa na o tu spa ia na te wha tonu folo ina i tātou. Le ngata fo i lea wa na o Yesu lava na te wha tonu ina i tātou. E pe ona i e whaas whai unga i mai lalo. Ina u whai mai ia tala le ia iona. O le tala inga la na iona le na. Whaauta, whai mai loa mara whai mulmuri ana e whai oi whai teuna o lare. Whaauta oi i nei le siri ia iona. Lau whai loa sao ai e ele whai tau lea. O lo, wana o Yesu lava. O ai iona, o ai perfecta, a o le ata le na, a o e mana tu nati iai, mo e sa idi iai, mo e whai tau iai, leo o watu ia te utou le ata le na, a le taipis ngā o le tatu i se Yesu. Ina i o tō wōma tō su Yesu e ema tō sa ili ai. Ai peitai o lo o iaia o le sili nei me umare sili ia iona o le fatu mo le nganga a toa lea o le fina ngalo lea tu nei whailo mai o lea tua lava o lea tua lava e sili lava Yesu pei fo o le tusia mataio whailoa mai ai o Yesu e sili me uma Yesu o ia o le tupu o ia le aia se si talat e pei fo o nei a toanga le tusia mataio malona aunga iai i tūlanga e sili lava Yesu. Pei o leo a mai i a tūlanga o vaenga. Ia ua whaoa i le sili o le tangata. Ngata ia tasi a sion sili. Ia e peita ia o Yesu e sili. Ua tapo le sili. Ia ua le sili o le tangata. Ia a ua sili a Yesu i mea uma. Le walala ta oi fo i lalo fai pule e fasu lua ulale. Ia e se o mai si nau soani le vaenga ua le tate vai atu. Leo anga i mai le tupu leo ta ua mai i whaasino ai tupulanga ia e pei ona iai mai lunga i le tūlanga e o mai fe sili ni whailonga ia le fo o mai le tupu leo anga i mai ta pena mai e sau wa ai le matau tia o solomona pei fo le fatula utala ulale wa sa iri le langi nei taimi po fea sa po fea ya meo tonu al tiu te fo leo lo tato iai i te tonu le ngalwe ngale tua mo le ufai ngalwe ngale tua e fola le tala le lei ina ia whaasa o sa o mea whale tonu. Whina ngalo na le atua na o mai ai le perfecta, na o mai ai le au na le atua, i tu tonu o le kalesia ma le lafu mamoe le atua, na te wha tonu ina, na te whaasa o sa o ina, au neo na milina, ia whaasa o sa o ina, ma wha lau le lei ala, ma loto tangata, a wae rei asa tangata, e uru whale atu le whalo le o iaini ma whatianga, e leo iei ni me whale tonu i lona whiringalo. A ole aunga lea ma le tiutia ma le ngā ruenga, a le profeta po le tangata o le atua, nā te wha sao saoina mea, o lo whale tonu, ma fia i loa i tangata, le sao ma le tonu o mea nei. E leo le profeta laia laina o tangata. A wai tele nei mau i pe nei ei, i tūlanga i pe o nei ei fo i oe na o, e fe sili ma muri atu i tangata. A le upua, e sili a Yesu i mea. Ia peo sa usa tu ia ulai pe isi na usa sani tala maita. Se kau wha uma. Ia wha uma mai ole. Ia. Ato pona. O le mele fie wha sa o lunga lua. O le nuo ni neva. Ia. Ia la ua sa o Iona. Perfetto Iona. Ua sa o le me koe liu ia ilo ma sa. Ia. Le la koe alo wha. E whai lana ngā ruenga ni neva. Pa mai lole o le whai upule. E a fo ia. E whatas. E tutu mai tanga taunu ni neva. I wha masinonga. Whatasi mai. Whatasi lama o tau. Whatasi lama o tau. La le se senga o tau mani neva. Mare. Amen. Ia le la mai la ni neva. Le a wharisaio. E tutu mai la le a fo. Tupulanga ni neva. Pole. E tu mai tangata o ni neva wha masinonga. Le la wa umar wha masinonga o ni neva. Le le unga o ni neva. Na sala mo ni neva. Ona o le tala inga Iona.
Ale la ko ke whalongo mai ia tea. Awa, e sili ia yona. A o ni neba. Na whalongo li tala inga a po yona. Sala mo ia ni neba. Ai ala oto. Amen. Le mea kongo ala le fie whaasa o le au whalasai. Amen. Mala au kusiu. Le mea fie whaasa. Nanga o leo ko whai mei whailongo. Le lau wha ko whailongo yona nga sala mo yona. Amen. O mai foi le ia ni neba. Le menga lenga sala mo ni neba. O ngore ngā lue ngā le perfecta o sala mo. E wha whela o tau wa le lau whapne. Ai sili mama wa uia yona. O si moni mau pu o ama si moni mau kau wha soa soa a yona. Wha tau maa o yona. A wha tau maa ni o yona. A lenga nga sala mo ai. O le alu o le atua. Amen, amen. O Yesu ke riso o fa mei foi o le Mesia. O ke riso o le o fa wina. Ale au te fola atu ma fa ilo atu ia te o tole moni. O te sile ia yona. Ai lei ma se o ko salamo. Lona lua, lona tolu. O le tupu te mai ta. Farua, tu mai foi. Ia. Ka mai loa ia ka komanda matala. Il kama kupu kama ka inge me sai se epa. Ko la menga lenga alu foi o ia Solomona. Amen. Ga mafua ngalu le fa me Yesu, ma mafua ngalu. O ngolea, o le fia fa longo longo. O langa elengata na fia fa longo longo le tala no mai a Solomona. O lana mata matanga ia Solomona langa o le fa mai il fa upule e tolu iwa e fuar famus no ngale atua i me te mata iai me te va ai iai ma me te fa longo iai mai le tau fa i mai le tu o te mai tai ma le tu o le ale winga o lau tala e fuar fa i unga ale te mai tai i mea i lana fa longo o le au le anga o le tama pi o ai asusua upu se tu lou amen se e kongo kam le ai sa wai ma kai o tu lou sa mo fa longo lana o le tama po le ali e fua langa sila malanga e fua langa fai unga fai i langa tanga i lana va ai o kikira bear ka vale ngo ka wakule le afo iris ka malo la wak wale la sabali bali al tama ta ila le ngo le ala la fa ila sabali ai ko kikira bear ai ka vale ile makwali liu le yo la ba ai ala na ngai fuole ba ai al tama po le table le ila na ba ai o le tama ita e fua lana fa ai unga fai i mea na te wha longo e. Lela mo kao whai uma mea tato. O le tū ngoni, ma le tū o te maata. E fua iai lau whai, unga whai. Nanga iai lau whamas no ngā lea tū. Tau lola te maata. Se sau sei ba ai, se sau na te wha longo. Anefa e ule le afoi le mata matanga tamai famai tamai tai se e pa famai wasili atu menga o oi na o le wasili atu ye me le wa ba ai newa ai i mea na o fa longo mai ola na fa longo nga le nga sai ai fai ai i mala na fai unga ona wa ma ai famai lole ola na fai unga wasili la newa o mata iai. Ina i mea na o whanongo iai. Ai ala o tau, whale sai o mkusi upu. O ngā lea, o ngā poko Solomona. Kari kongo le kupu ka maika. Ilea, i mea wawa ai iai. Ma whaalongo iai. I le poto o Solomona. A le wafo iatu. O loo ingei le sili i ha Solomona. Lea wa kou mama ai i wha ai longa. Lea wau tau wha longo i lo feta la iatu.
ai talo fai le tupulanga le anga ma le tupulanga mule lua le ai masukau fa salamo o le mela le fia sao fa sao e sidi ya yona e sidi ya yona ai nga salamoni neva sili ya solomona ai nga ena talitonu le tupu tamaita ai sidi ya amen o le la fa sao e sili ya yona Yesulia sili ya solomona ai makua le ai ma se liu mai se kofa se italia le mau le malo le atu amen praise the Lord ia o la u to e fa o atu le amen ia tu sa malita tu malu tai au le tai au tai le sunga le dia o tai le sunga fa ya onga ia le tu ma ne le fa popo ia ma ne ia po le tala in mai ole o vaenga pe ona fa to ina ile ta mata upu ia por ta utu fo ni ta o nia o onga le leia mo ta to a o ta tu ye fi ngalo le tua e o mai fo i vai tau nei o ta tu ye ia e o ngai fa ton fo la o ile ta tu la pe ona ta ua mana ia o lale a pe o fa longo lista mata a pe o lana fa longo o lana va ai ia mata ia wa fa se ti ai ile malua le te au yo na lumona ia fa o sofia ile o mo nga luanga ile na loto mo ngalo tu la ia saili le ai ile me o la la ia pe fo on ta e fa ma fa ia vai nga pe on ia ta fa so ni ta e pe fo ila la le tala le Yesu e fa iu ia na fa upu pe on ia vai nga ia fa o i nei ia le sili il perfetta e o mai vaenga ia na sa ili ai i oi ia i tusila a mataio ia ma tusia ione a tala Yesu o i nei ia o le sili i perfetta o le nei le sili malu o le nei le sili ia Solomona ia o i nei foi le sili ia Iona pe fo lanta va ia tu o a me te tele o a foi me tu tupu o le a foi le matau tia mai o le tangata mo le tangata ai ona ingalo ia te taua ia taoa ona o Yesu ia tatu la ia ona ole fina ngalo Yesu ia tai loa le mea lai na o ile tua a tai tu samalana fa sinu manga ta te loa olo ia ile sili ile au ona olo ia ile sili le fai fau olo ia ile sili fai nia por fa malo ma ta o ona o Yesu mana ia le fai tau le ulale ona fa u mai lo ta maru ta ko tina mai le vaenga le pe nei le tu se yone e fa u pe fa lu ina o atu to mai yone ina o atu le tala le i fine sa ma wi ma te no mai Yesu ina o ta tala le lo tol fine sa ma wi mai woi ta fe ina o fa ilo mai Yesu o fa ilo mai Yesu ile te matai le vaenga le olona o langa ai mai se o mea lilo umalava. Moi loa i le fine lea. Awoi, e le aise tasi o le mesia le tangata lea. O ilo na loto le te tonu. O na, wa osa le fine, wa halu le fine, wa fala o tele le feau. O ta watu feau fa matala o le liu tangata. Wa falongo tangata. Wa falongo tangate, ono sa mami. Matangata ina u falongo i le maua le fine tau awe. Mana ia le maulea. Mana ia sia vaenga. Tātou o tātou whai tangata. O Yesu. O Yesu o le ana le whiau. O Yesu o wheta lai mai. Le whiau mai le. Tu me whia whasau. Whai mai leo. Wa whetao mi mai tangata. Wa tungu tangata whamaia. Wa whia tangata. Wa mai tangata i le tala inga le tina. Ai whai mai le tala nai e whamai. Mai tangata i le fine. Mam, tina, perfetta, whai whiau. Se le o oe na matu o mai ai. E le o oe na li liu ai o matu loto. E le o oe foi le mafuanga, manei ai. Samoa. E le o le whai whiau le mafuanga. E le o le perfetta le mafuanga na e alu ai tenga lue. Ai e mana tua na e alu ona o le ou le whiau. O le ou na ngā. Na whamaitala tangata.
e moni lava tina lau mau ai mātou te le ia o atu ona o lau mau ma lau moni mau mai ai ua mātou li liu i le mea ua e whai mai ei ona ua mātou wa ai le mele ua mātou mata ua mātou whaalongo i le tangata lea ua mātou whaalongo i le tangata o le whaola o le lalorangi ma nei a te le mo mau tangata o tangata whi mai tangata e le o whine lea e le o ia lea mafuai ona mātou muli ma mātou watu ai ona o le ou le whiau ona o le ou mea uma he is a creator o ia lea na mafuai ona mātou le liu pei ma nei al mo mau leo koe tingatu whaswai tau leo lai ma nei ai to ana tonu fo ile o ta au nanga nei tai au po le ta au tu le nei tai au o le mea fia fasao la me fia fasao mea uma se e fasao ai fasao le tu spoi fasao Yesu o Yesu o fetalai o le upo le ola na te fasao so ino tanto volanga mai tala tu spoi ia lua Timoteo e te fai pusfulono o tu si pa ia umalama mai le nganga o le tua e ao e ai fatonu fa poto ai tato ilana na me o tonu le ia se si mena te fasa o ai tato samo ta si al mena te fasa o sa ina o tato wala per me foi nana valo me tu se perfetto i sei mo mau ioane o ia na te fa lau le ia mea fa lau mo ta sia mea wa fa pe na le la mo tas wa fa pe na ngawa wa na o Yesu lava tatou te wawa o ia o le sili i mea umalava e pei ona iai le nei le rolangi a o tatou ngalo rue me tatou whaatatari atuai i la solon to e fia mai Samoa o le maa au nanga na nei tai ao po le maa po le kalama na o le maa lu tai ao ma le whaasofa le nganga ia au ina atu i le nei fo i tai ao fau ia e whape fo na amatalia ai ia ngāruenga whai ia mai se fo o lava singa la whenga iai le nei aso ia ai mai se o nei aso ngafua ia o tau whai fo i masino iuni le nei fo i vai aso ia i le alofa ma le anga lei o le tua o le maa whaasoa nai pe o le maa soso tua i nei tai ao ia tau ia ina ia pau i le awala o se fatu e pau i se ele lei ina ia tupu maola ma fua mai le tala tus pa ia tai tons fulu tai ones fulu o lava i se lau ia fua mai o fua le lei ala i le fionga le tua i o le maa soso ni atu lea ala le upo le tua ia tuna atu li tai le nei tai au po le whaiaonga ia i sana matanga foi po san saunoanga e whai foi tato nanga nei tai au ia vi ia le tua ia malosa mo i lau whaafonganga ia ve foi le leo e whaima fonga tau moli ia ma te whapea tu nei tai au whaatai lau whaafonganga Samoa ia mai se foi lu mafuta moli nei tai au ia e whai lavon tato taritonu ia e le a toa lava ia atu i liu o luksa ia taritonu ia o le to whamare uta ia e whai fōn tato mana tuna tua i tengi mo tato iai ia ma le soi fuanga nei a whai te fia maua le wha malolonga ia au e te saili fō ma le fō ia a whai te fia saili se mapusanga saili i le sili na mea uma o ye sili o Yesu la ia se whai mo tato tai mua i nei vai tau tato te iai lai fo i se sina te fo ina mentali o tato whawhita uri wana o le to tasi lava o le sili i mea uma i le larolangi nei o lona suafa o Yesu ia o le maunanga na nei tau ia ina ia maa apeatu ia manuia lava singa e pe o na sauni ma whenga iai ma le mamalu le tatu atunu ia ai ma se fo i o whanau ia o onga ia ma se fo le tangata malana o whenga iai le nei aso lo toru fafo mo le tatu fale ia leo ina msi o mi fo i le au whaano lo le tatu tua pe fo ma moriatu manga whaatai au whaingaruenga le tua o e ma futa mai ia o pe o whape fo ia paanga masani le nei au nanga ia o lo whape ona ma futa mai le nei tai au ia ma te whape atu whawhetei tere lava i lo tau ma futa mai ia mai se lo tu talo mai nei o mātou mātua fo i malolo ia ma e kalisia i lau tu tapo i ngavi ia le suafo le tātua tua en mana tu mawalunga ia o la whape ona pele lofo le tua mona au whalolo ni yaso ia en fai fo ona whaiwina ina ni yaso i le manuia ia e turi lo mai
ia tulanga fo o unanga e pe o nei le unanga a so mai ia e pe fo ile o unanga to ina mai Samoa au la Te walesi ma le unanga ia e pe ona masani ia sunga fua so amata ia fa pe fo ile kai watu I manava ngā ruenga le manei o manava ngā ruenga ia o mai fo se tasi au ona ia po leu sa au ona ia vai unga mafiti ia mai le maunga ma wa lunga o ino mata malai au unanga masani ia fa eu fo ile niso au unanga le fiafi ia ai ma fai me atu fo ia pe nei le fiafi na nei ile lao ayo le tupu tuli lo mai na vai ngor finangalo le tua ei lavon tatu mau fa banga pea ia vea ma mea e mati ai lo so fu fa le nganga e mai so ma ola sa unia mata pena I tatou nei vai tau tatu ai ia nei tu la o tau ia mate fa pe atu Samoa manuia fuanga o le nei aso mala sing of tenga ia man malo tatu tunu ia tatu to feira I so fua ma ia manuia Samoa to fa so fua to fa so fua